Rai kami. Sabrum brum da nogo tongmani tabuk da ongkhor bai norok? Ongkhor tabuk khe phungni phaio. Ukha, ui ma. Kosai kok khai sakta khanai. Kapai hasuk naya nani khai. Koi din dore nogo tong? Satham sadin khako. Kutulia kuno phaio. Samung rok tanglaiya. Bazar suda thangya. Nogo tongkha. Bazar bo thangya. Sabrum brum nogo no. Nogo ma. Tak tu dingkai tongkha tak. Dukan rok khe bebak no manai da manthok agin hai. Manthok ya, ko tak bepari phai ya, ko bekari rok phai ya ba. Manthok ya tak. Manai rok dam khe bahai? Manai khai dam bari tong ta, tai tamo. Tam tam manai dam bari kha. Iko ai mosola, iko. Mosola. Bemalao. Bele manai bale ya ko, mosola. Bale, ai, bazar bale ya. Bele ma bale ya. Mosola se bale. Hasukni kamini lukurokbo Rajakhor Aguli eba sohorni lukurok bai baksa kom sio abo haiya. Chwng nugwi mankha o jagao haino hai Sinai kamio, chwng Rajakhor Aguli eba ration rogo se chwng nukmani obo hai khe, mark khaiwi kaisa kaisa khoroksa tei khoroksa distance 1 meter ni distance narwgwi, bachalaimani manwi khwnwi pailaimani. Tamni bagwi hwnkhe corona virus abo, 1 meter ni bisingo hwnkha khe solo o khuktwi rok rwcharo aro haisokmani bai abo soloi mano hwnwi norok nugwi mankha na o jagao round round khe mark khaijak kaisa tei kaisa khoroksa tei khoroksa hachalmani oro 1 meter. Oro kuno ration boya, mai paijaknani dukan boya, kamini lukurok sabrum brum oro mwkhwtwng pailaio. Mwkhwtwng painani bagwi obo hai khe line bachalai borok serial bai obo hai khe maintenance khaimani norok nugwi mankha na. Belai khe swrwngjaknai kaisa mangpili chwng oro Sinai kamio phai nuk phaikha. Kamini lukurokni chaitokmung bai, bwskangni, borokni kamio hapmani gate o wa kebeng khajakmani simi ya. Oro bo manwi khwnwi dal bidal dukano mwkhwtwng paimani okorogo nugwi mankha na kaisa tei kaisa hakchalmani 1 meter ni sai hakchalo. Obo hai khe line line, kaisa tei kaisa bachalai borok oro mwkhwtwng painani bagwi nasinglaijak. Ang mankha hwnkha khe khoroksa swk bai kok sanani chaitoknai, tak khoroksa chakra baini kok sawano bo bwskango mwkhwtwng paina nai tongo. Ang jeswk mansak bo bai bo 1 meter, 1 meter wngsokya phano 1 meter ni gana o phan thangwi ang bo bai mahanani bagwi kok sanai. Norok bo hai khe hakchal hakchal bachalaimani tamo karon no nwng saida man? Rugi soro lai hinwi, corona rugi soro lai hinwi chwng hakchal hakchal bachalai da. Tamo, tamo painani bagwi norok line bachalai? Oko moso, oko kangla, tai phanthok rok ta. Sapungo hwnkha khe norok nogo mang da tong, waibwswk ongkhor nok? Oko phungo waisa no ongkhorlo, oko tabuk waisa phai ta. Aswkno, tai. Agi manthokma haino manwi rok mada manthok? Manthogo. Ang haino hai khoroksa bwswk bukhuk rok bai bo kok sanani chaitoknai. Kamini bumung to norok Sinai kami hai diba? Ang jeswk mangsa nang bai bo hakchal maintenance khainai. Boboni bagwi norok tamni bagwi norok bo hai khe hakchal hakchal bachalaikha. Sabo dagi kha bo hai khe? Oko koro oko bada chini bai. Hinkhe chini borok rok belai belai khai kwrwi borok. Mane ai lugi rok sor khai jong kunu dino abo hamnai manja. Abo chini jima se, se se mana. Hinkhe, tabuk tamo komui kwthwng phai phai nai tong ta. Hinkhe kangra rok, morso rok, phanthang rok. Ang haino hai yang khoroksa chakra. Tamo paikha nwng o jaga o nini yago tamo? Ko deram bai. Ang khai hira. Hira guta paikha. Ang khai chwng koro bailas no, no, nei chwng sol laya no, nei chwng hatar kai pailai no mandai. Ang khai phara phaino kami rogo sora solo paino bahai wansok. Chwng ta asa kwrwi, solo ran asa kwrwi ta. Buini para ni borok phaiya khai kunu wngya chini oro. Kaham, kaham. Taksa, apatot kaham ta. Phatar rogo tongnai, o Delhi, Bengaluru rogo tongnai rok phai khe? Abo ka saimaya, abo ka chini saimaya. Hingkhe je ta apatot chini desh hingkhe chini Tripura hingkhe keto kuchuk wngya kho. Hingkhe bui desh hinai chini saimaya. Abrum brum nwng nogo mang da tongmani? Nogo tongo. Hingkhe chwng phungo waisa nokha lo, ka to sari waisa nokha cha nwngnani bai aswk. Hingkhe oko manti kisa masa pailai ta. Police rok da phai, wngya khe okrok da phai? Phaio. Ai, borok khai ko haino, budul khe ta tonglai di. No solo laya no, bui de sini borok phaiwi lugi di phaikha khai solo laya no. Ta tongtha jaswk dukan palawo hinwi sata police rok. Norok srai srai khwnai mankha na, borok phungo waisa, sarigo waisa, obo hai khe nokni ongkhoro. Tini sapungno borok nogo tongmani, phiyaba manwi khwnwi nangmani, manwi khwnwi paina nangmani bagwi borok phungo waisa, sarigo waisa ongkhornani nangkha. Nongkhormani bisingo bo borok o jagao, mwkhwtwng phalmani dukano, kaisa tai kaisa basa laimani borok je chini social distance maintain khainani abo bo borok maintain khaio. Tei dugan rogo achuk laimani bo aswk gana gana bwsak rok nanglaiya, yak rok tanglaiya. Tei obo hai kheno kami no, kamini lukurokno sep narwknani bagwi kamini committee, kamini sinai nuknai rok belai sak thalaijak o jorao. Tei obo hai kheno kamino nasigwi hasteni kwbangma Tiprasa kami rokbo obo hai guideline rok, obo hai swrwngmung rok swrwngnani bagwi kaisa mangpili kasai phaimani chwng nugwi mankha. Mangpili tisanai Probir tei Somni logi ang Ranjit, Chini Khorang. এটা তো বিকালবেলা একটু সবজি টবজি লাগে বুলে খুলে রাখে। সকাল বিকাল খুলে? হ্যাঁ। সকালে একবার, বিকালে একবার। হ্যাঁ। তো কে কিনতে আসেন, গ্রামের লোকই? হ্যাঁ, গ্রামের লোকই। তো দেখলাম গ্রামের লোক কিনতে সময় একদম ভিড় হয়ে যাবে না? না, ভিড় হয় না। এটা একটু ইয়ে করে রাখছি, মানে একটু 1 metre, 1 metre distance করে। নিজেই কইতাছেন? হ্যাঁ। কিভাবে কইতাছেন গ্রামের লোকরে? এটা শুনতাছি আর কি, মোবাইল টোবাইল দেখতাছি, পত্র পত্রিকা দেখতাছি যে 1 মিটার ডিস্টেন্স করে আর মাস্ক পরে সবসময় ইয়ে করুন। তুমি তো মাস্ক পরছো না। হ্যাঁ, মাস্ক পরছি না, ওখানে। মাস্ক আছে না ওখানে পরছেন না? ওখানে পরছি না, মাস্ক আছে। মাস্ক আছে। বাড়িতে sanitiser, hand wash, সাবান? হ্যাঁ, সব আছে, হ্যাঁ। তো টাকা টুকা রাখতেছেন আপনি তো? হ্যাঁ, হ্যাঁ। কিভাবে ইয়ে করেন? টাকার মধ্যে যদি টাকাটা হাতে হাতে নেই না আর কি, মানে এমনি আলাদাভাবে নেই আর কি। দিয়ে দিই। কি কি বেচেন আপনি? ওই তো বেগুন আছে, উস্তা আছে, কাঁচা লঙ্কা, আর এটা কি সব নিজের না? না, সব কিনা, তেলিয়ামুড়া থেকে। তেলিয়ামুড়ার থেকে? হ্যাঁ। কোন সময় যান, কোন সময়? একদম ভোরবেলা যাই। রাস্তাতে অসুবিধা হয় না, পুলিশ আটকায় না? না, 5টার সময় যাই তো। সকালবেলা আপ ডাউন করন যায়, সবজি গাড়ি টাড়ি আয়। ওখানে তারার লগে লগে আয় ঘুরি আর কি। কিরকম আয় হচ্ছে দিনে? আয় তো তেমন না, মোটামুটি আর কি, 200, 250, 300 টাকা তবু পড়ে হাজিরা। তুলনামূলকভাবে আগে যেভাবে লকডাউনের আগে আর অক্ষণের যে পরিস্থিতি কিরকম? আগে তো ভালো আছিল, এখন তো একদম লোক টোকও কম নামতাছে দোকান টোকানে, একদম বেচা কিনা তো নাই, একদম খারাপ। একদম খারাপ। কি কারণে? লোক টোক নামে না, ভয়ে মানুষ আতঙ্ক হয়ে গেছে তো। যে করোনা ভাইরাস, যে শুনলাম। Puha no wngkha chini jotoni naithok mwkhangni kaisa goron. Norokni puhani juda juda jwngjalrokno yak kaknani bagwi kaisa nikuma tubui phaikha Doctor Thomson Debbarma. Karnatakani Rajiv Gandhi University of Health Science, RGUHS o BDS, PGDCC, PGDMT, PGDL khlai phaijak Doctor Thomson Debbarma, Rajakhor Agartalani Krishnanagaro Doctor Thomson Dental Care phiyogwi lukurokni buani juda juda jwngjalrokno yak kaknani bagwi oral examination, extraction of teeth, root canal treatment, scaling, RPD, FPD, CD, restoration, RCT, orthodontist treatment no khobwi buani X-ray khlaijaknai sebrokno tubui phaikha Doctor Thomson's Dental Care. Nikuma, Doctor Thomson's Dental Care, Krishnanagar Main Road, opposite BJP Party Office, Agartala, Salthang, Tripura, 799001. Kokduk 9731260287 eba 8837317224.